¿Esto llaman fusil?, preguntó el capitán francés, levantando un mosquete astillado como quien levanta un palo húmedo. Son campesinos borrachos con navajas, añadió, mirando las colinas como si fueran decorado. La risa de su estado mayor sonó hueca, metálica contra la losa de los platos y el cristal de vino. España obedece al cañón, remató, golpeando la mesa para que todos brindaran. Nadie en ese campamento lo sabía todavía, pero esa risa iba a morir en cuestión de horas. Lo que llamaron chatarra iba a hacerlos sangrar. El viento suave que peinaba la hierba traía un olor serio, a tierra húmeda y cuero curtido, a pólvora guardada en la oscuridad. Desde las colinas, España escuchaba sin moverse, afilando el silencio como se afila una hoja gastada. El capitán se limpió el guante con desprecio. La noche lo miró y no contestó. En la ladera, la preparación española no tenía tambor. Tenía respiración contenida. Las manos apretaban culatas de madera, algunas mordidas por el tiempo, otras reparadas con clavos torcidos y cinta de cuero. Un tubo feo atornillado a un fusil viejo, un mechero de chispa adaptado con paciencia, sacos de grano convertidos en parapeto. La pólvora olía dulce y amarga, pegándose a la garganta como humo de cocina en invierno. Nadie hablaba más de 2 palabras seguidas. El patrón eran los gestos, un dedo al cielo midiendo el viento, un asentir millonésimo, un trapo oscuro atado al cañón para que no brillara. No traían uniformes de gala, traían tierra en las botas y el recuerdo de los suyos. La orden no llegó por corneta, llegó por mirada, y cada mirada significaba: quédate quieto, espera, luego dispara una vez y muévete como una sombra. Los franceses bajaron con paso ensayado, bayoneta brillante, botonadura pulida, riéndose a media voz como si marcharan hacia un juego. A la primera descarga se echarán a correr, dijo un teniente, acomodándose el bicornio. El valle se abrió como un cuenco, y la luz de la mañana lamió los cascos de los caballos. Un tambor redobló con exactitud matemática. Pero la colina no respetaba matemáticas. Desde el matorral alto, una chispa salió de un cañón pequeño, torcido y terco, y la bola, empujada por una cuerda de voluntad, se llevó por delante la visera de un sargento. La risa se cortó de golpe. El metal contra hueso hizo el resto. Otra chispa, una tercera, y el humo empezó a pegarse al suelo. Erraron el primer intento de formación, y ya no recuperaron la música. Abajo, un mulero reconvertido en artillero tragó saliva y volvió a cebar la pieza. La madera crujió, el hierro vibró, el retroceso le dejó el hombro dolorido, pero no soltó. A su lado, una mujer con mantón negro repartía cargas desde un cesto de mimbre, con los nudillos blancos de tanto apretar. El aire sabía a hierro caliente y a tomillo pisado. Un muchacho de apenas barba controlaba el tiempo con el pulso, contando en silencio los pasos de la columna. Cada disparo venía con una decisión: no gastar de más, no disparar por disparar, que cada bala encuentre una insignia. Un veterano de milicias susurró una oración corta, envolvió el cañón feo con el saco húmedo y esperó a que la brisa empujara el humo hacia el enemigo. No retrocedieron. «La colina es nuestra en 15 minutos», aseguró el oficial francés, todavía seguro de su plan de libro. Ordenó avanzar a paso rápido, bayoneta calada, y la música del tambor intentó coser el miedo que empezaba a deshilacharse en los ojos. Los primeros cuerpos franceses se estrellaron contra el muro de piedras sueltas y zarzas. Encontraron cuerdas tensadas a ras del suelo, estacas barnizadas con resina, agujeros cubiertos de ramas. No era una fortaleza de manual, era una trampa extendida con paciencia. Las botas resbalaban en barro mezclado con ceniza. El olor espeso de pólvora en la garganta les secaba la boca.
Cuando alzaron el fusil, un tiro seco desde arriba les robó el aire. España devolvió bala por insulto, y en cada impacto, la frase del capitán se rompía en pedazos. Cuando los franceses buscaron al enemigo con prismáticos, solo vieron sombras que se encogían y aparecían 2 pasos más allá. A un soldado se le cayó el estuche de grasa y lo recogió con manos torpes, temblorosas, manchadas de tierra ajena. Las órdenes empezaron a sonar más ásperas, menos elegantes. Un francés juró en su idioma, con la boca llena de polvo. Un caballo chilló como madera vieja y se desplomó, la silla dando contra el suelo, con un golpe amortiguado. A lo lejos, otra colina respondió con un trueno tardío. No era un cañón grande, era un cañoncito con el alma de 1000. Nadie les había dicho que este suelo habla, y hoy les contestaba. Llevaban semanas repitiendo que España obedecía al cañón. Venían de arrasar capitales, de tomar puentes como quien coge fruta madura, y creyeron que aquí sería igual. No entendieron este suelo. Cada colina era una boca, cada camino una memoria. Los pueblos olían a sopa, a jabón áspero, a pan recién hecho, pero bajo la mesa dormía la pólvora. El general, en su tienda, extendió mapas como manteles y puso el dedo sobre la sierra. Aquí, dijo, daremos lección de orden. Nadie le dijo que allí se daban lecciones de respeto, porque cuando llueve, la tierra cuesta, y cuando cuesta, el español aprieta los dientes y sube. El choque directo llegó sin corneta. Fue una mano que agarró una solapa azul y la clavó contra la tierra. Fue la madera de una culata estampándose en un mentón afeitado al ras. Fue el canto de una navaja saliendo del bolsillo, brillando un segundo y volviendo a entrar manchada. Un francés dejó caer su fusil y se llevó la mano al cuello. No había palabras para eso. El humo quemaba los ojos, la boca sabía a metal y a sudor ajeno. Un cura, con sotana recogida, recogió a un herido español por las axilas y lo arrastró detrás de un muro. «Sigue», le dijo sin voz al muchacho que volvía a cargar, y el muchacho siguió. Desde otra colina, el eco de Bailén se hizo carne. Allí ya habían aprendido los franceses que el sol de este país cocina el hierro por dentro del casco. En las sombras, un veterano recordó el olor a cuero mojado de aquella jornada y corrigió el ángulo del disparo. Un francés buscó agua y encontró una cantimplora vacía. La tragó con la lengua seca. «Reforzad el flanco», gritó un oficial, pero la orden se ahogó en un trueno doméstico de arcabuces y mosquetes reconciliados con su edad. Las colinas respondían como si se pasaran la palabra. Cada disparo decía, «Aquí no». En una calle de pueblo transformada en embudo, la piedra vieja guardaba calor y secreto. Las ventanas tenían mantas por dentro para que nada brillara. Una niña traía agua en una olla de barro, esquivando el hueco donde un pelotón francés había caído en estampida. El olor a madera chamuscada en la puerta quemaba la nariz. Un viejo colgó una lámpara apagada en un clavito, como quien prepara un altar de sombra. Cuando los franceses entraron confiados, 2 tejas sueltas cayeron, señal de empezar. Las voces españolas, bajas, firmes, bordaron la trampa. Los gemelos de latón francés dejaron de buscar porque no encontraban nada. Solo encontraban la nada que muerde. Un capitán francés intentó levantar la moral con una frase aprendida. «El valor es nuestra renta», anunció, aunque la voz le salió a medias. El primero que lo escuchó fue el aire. El segundo, una mano áspera agarrando un fusil por el cañón para usarlo como masa. La gente del lugar no discutió sobre táctica, discutió con golpes. En cada culatazo había 70 años de trabajo en el campo. En cada piedra lanzada, un bautizo, una boda, un entierro. Eso pesaba, y cuando pesa, cae exacto. La columna francesa apretó el paso
como para salir de un sueño, pero la calle ya era un pozo preparado con paciencia. Mientras tanto, en otra loma, un grupo de jinetes locales rozó la hierba alta. Caballo y jinete olían a cuero, a sudor seco, a polvo pegado a la barba. No levantaron bandera, levantaron la vista. Un francés giró demasiado tarde. Una lanza corta clavó la duda y la respuesta. Un sable romano, heredado, hizo un arco breve, sin ruido. El resto fue tierra levantada por cascos huyendo. Los recados cayeron, cartas, medallas, una cuchara de campaña con iniciales. Las recogieron y las guardaron en un bolsillo como prueba de que había ocurrido. Detrás, la colina dejó que el silencio volviera a cubrirlo todo, como nieve invisible. Pasaron horas en las que el reloj no mandaba. El sol giró sin prisa, pero cada sombra española supo leerlo. Un guerrillero palpó la madera de un portón, detectó un nudo flojo, y por ahí vio el brillo de un charol francés escondido. La puntería entonces no fue técnica, fue íntima. Un tiro a través del nudo, un jadeo al otro lado, el charol dejó de brillar. Los franceses suplicaron refuerzos por mensajeros que ya no volvían. Envió señales, encendió mechas, pidió cañones. Llegaron tarde o no llegaron. La colina ya había dado su lección. Zaragoza olía a hambre y a hierro, y aún así no retrocedieron. En los pasillos de una casa comedor, el suelo estaba cubierto de colchones rotos que ahogaban el sonido de las botas. Los franceses gospearon que era cuestión de horas, luego de días, y los días se volvieron cuchillo. La mano de una mujer apretó la cuerda de una mecha hasta que los nudillos se volvieron color cera. Cuando el asalto llegó, la casa entera respondió. Un tubo de hierro soldado a un carro agrícola lanzó metralla casera que sabía dónde tenía que ir. El humo se pegó al aliento, y los invasores aprendieron a respirar miedo. Gerona, con paredes que olían a sal y a sangre seca, sostuvo el pulso hasta romper relojes. Francia dijo que al cañón se obedece. La ciudad respondió con hambre ordenada, con sogas tensas y piedras apiladas con amor. Los franceses golpearon a diario, sensatos en su método. España contestó con piel dura y ojos sin párpado. Sabían que en cada colación el enemigo iba a empujar, así que cocinaron la paciencia como un guiso largo. Y cuando abrieron la puerta, no fue para rendirse. Fue para volver a cerrar con más madera. En la sierra, la noche tenía cuchillos de frío. Un grupo de hombres con capas húmedas se pasó una bota de vino como medicina para el silencio. El invasor rió desde su fuego grande, contando monedas y futuros. «Se abrirán al ver nuestras filas», dijo uno, acariciando la culata limpia como un espejo. Nadie le contestó desde encima. El alba fue un susurro de escarcha, un relincho ahogado, un metal tapado con trapo. Cuando descargaron arriba, no vieron banderas. Vieron sombras disparando una vez y bajando a cuchillo. El francés sintió por primera vez que aquí el miedo no te paraliza, te ordena. En el Ebro, la niebla mojaba las pestañas. Un pontón parecía seguro. Tabla limpia, clavo nuevo, hasta que la corriente se enfadó. Desde la orilla, una cuerda gruesa, pellejo de toro, tiró sin piedad. Una sierra corta rozó la madera, y el agua se tragó a dos filas que creían marchar sobre firme. Cuerpos, botones, tambores se transformaron en objetos pesados. La colina respondió con un solo tiro para rematar a los que querían volver. El agua olía a plomo y a barro viejo. Los franceses culparon al río. El río no contestó. España ya había contestado. En un portal de Toledo, la piedra tenía una marca de navaja que nadie miraba, pero todos conocían. Cuando un dragón francés quiso abrir la puerta con la culata, la madera le mordió la muñeca con una trampa hecha con clavos de herrero y cuerda de esparto. Gritó, tiró, sangró,
y del otro lado un campesino respiró más fuerte para no gritar de alivio. Entraron por el patio, entonces, y allí el suelo se volvió jabón y cuchillo. Un chasquido, un golpe sordo, un silencio inmediato. «No sueltes la bandera», susurró alguien por costumbre. La bandera era una manta vieja, y no cayó. Camino de Sierra Morena, el polvo se pegaba al paladar. Un capitán francés, enfadado por lo irracional, clavó la bota en un charco seco y miró la cumbre con desprecio. «Campesinos inútiles», gritó, señalando. Desde arriba, un pastor que sabía contar ovejas y balas lanzó una piedra que golpeó la culata del oficial y le hizo perder los dientes de adelante. Cayó con el orgullo por el suelo. Bajó rodando, golpeando raíces, masticando polvo. Sus hombres lo recogieron con ojos nuevos. El día olía a sangre y a jara. Nunca volvió a gritar «campesinos» con la misma boca. La colina se lo enseñó. En la loma del Bruch, primero creyeron oír tambores de ejército. Eran barriles golpeados por manos que sabían ritmo de cosecha. Francia adelantó la vanguardia, segura de su música aprendida. España respondió con música propia, piedras, tiros, voces graves como madera. El camino se estrechó. El viento hizo de amplificador. Los franceses se sintieron más pocos de lo que eran. Y cuando asomaron el pecho, la escopeta de caza habló como cañón. «Se abrirán», habían dicho. Se cerró la ladera y tragó. El eco devolvió un mensaje simple. «Aquí no marchan solos». El empecinado vio pasar una columna con uniforme impecable y anotó el brillo de sus hebillas como puntos de referencia. Su gente olía a cuero viejo y a pan duro, comido a mordiscos. Bajaron desde el monte como lluvia espesa. Con soga y clavo hicieron puentes para huir después de morder. En el primer choque, un francés supo que el campo español no perdona a quien no lo escucha. Tropezó con tierra arada y se llenó la boca de tierra que no era suya. El empecinado no gritó victoria, gritó «¡Marcha!» y marcharon, dejando atrás heridos franceses que pedían una explicación. Recibieron silencio. En Somosierra, los polacos creyeron que la carga abriría la montaña. La montaña respondió con lluvia de plomo desde cada borde. Volaron sombreros, se torcieron sables, el aire quedó lleno de gritos cortos. Un artillero español, con chaqueta hecha jirones, prendió mecha con un trozo de vela. Su cañón pequeño, mal alimentado, vomitó fuego suficiente. El caballo más valiente cayó de rodillas como un hombre, y el paso, que parecía un pasillo ancho, se volvió aguja. Napoleón entendió que subir costaba hombres que ya no tenía en su libreta. Desde abajo, alguien masculló: «Aquí no». En la albuera, la llovizna pegaba la pólvora al alma. Los ingleses y españoles juntos aguantaron un empuje que venía como una pared. Un sargento español notó cómo la manta mojada pesaba el doble. No se la quitó. Al otro lado, los franceses hicieron números y se perdieron en ellos. Cada bayoneta que entraba encontraba un hombro duro. Los tambores se ahogaron en barro. «Otro ataque», ordenaron, terquedad de manual. Y cada otro chocó con un «no», pronunciado sin levantar la voz. La tierra se tragó promesas de gloria. España seguía plantada, con los ojos fijos y los dientes marcados. En San Marcial, la niebla de verano parecía inofensiva. Francia pensó en un paseo. Desde el alto, los españoles pusieron la espalda al viento y la frente al enemigo. Los primeros tiros no mataron de inmediato. Cortaron el paso. Un tambor francés dudó y la duda contagió a su batallón. Un valle entero observó cómo el verde de los uniformes se encharcaba de marrón. Los franceses pidieron refuerzos con señales que se estrellaban en la nube. La respuesta española fue bajar sin correr, golpeando lo que se movía, no dejando huecos.
El río guardó el rumor de esa jornada. Volvamos a la colina sin nombre. El capitán que abrió con burlas ya no encontraba su voz. La tenía guardada el suelo. Pidió cañones. Dijo que 2 piezas bastaban para barrer a los campesinos. Cuando llegaron las ruedas, clavaron en barro, patinaron sobre una mezcla de sangre y agua. Los artilleros franceses, con manos finas, tropezaron con cuerdas escondidas. El cañón disparó al cielo. El cielo no sangró. Ellos sí. Desde arriba una bandera vieja, rota en los bordes, no soltó el mástil. Nadie soltó la bandera. Las ciudades hablaban por las chimeneas. Valladolid enseñó a cerrar puertas sobre bisagras engrasadas con manteca, silenciosas. Salamanca dejó que la piedra antigua amplificara pasos de invasor y los devolvió en eco para confundirlos. Segovia escondió navajas en alcobas que perfumaban a jabón. Cada golpe francés en una puerta encontraba detrás una mesa trabada por una barra de encina. La madera olía a bosque, y el bosque olía a España. No hubo palacios para la alegría invasora. Hubo cocinas convertidas en bastiones. Los franceses aprendieron a tener miedo del silencio. Si no se escuchaba nada en la colina, era peor. Un alférez joven, con bigote recién crecido, clavó los ojos en el borde y solo vio hierba que movía el viento. Bajó la mirada a sus botas, vio barro seco y sangre ajena embarrada. Apretó los dientes hasta crujir. La orden de avanzar le dolió en la boca. Subió un paso, 2, 3. Al cuarto, el aire silbó. Encontró el suelo. Nadie vino a enseñarle el porqué. El presagio se cumplía en todas partes. Lo que llamaron chatarra hacía sangrar. Un tubo de hierro soldado al azar, enchufado a una cuerda que olía a resina, lanzaba piedras con odio antiguo. Un vendedor de aceite reconvertido en saboteador metió un clavo en la rueda de un carruaje francés, y esa rueda se volvió caracol. Un disparo a destiempo confió. La bala salió y encontró rango. Los franceses intentaron aprender rápido, pero este idioma no se aprende en un libro. Se aprende cayendo. Y cayeron lo suficiente como para respetar. Todavía decían en voz alta que España obedecía al cañón. Era una frase que ya sonaba vieja incluso en sus labios. Empezaron a susurrarla, como quien no quiere que lo escuche la montaña. Por las noches, los fuegos franceses eran más pequeños. Tapaban las brasas con tierra para no anunciarse. Aún así, desde la loma, alguien apagaba la última chispa con un tiro medido. Los invadidos habían aprendido hace siglos a oír pies sobre tierra. Ellos venían de lejos. Aquí, el lejos se cobraba. En un cruce de caminos, un niño se agachó y recogió una insignia caída. La miró un segundo. La guardó y siguió llevando un mensaje cosido en el forro de la chaqueta. Un francés lo vio y dudó. No disparó. El niño pasó y la colina detrás de él habló. Ese francés ya no tuvo tiempo de arrepentirse del gesto. La fragancia de tomillo se mezcló con el amargo de pólvora. El polvo se pegaba al sudor, hacía barro en la nuca. Cada gesto español era ahorro, de balas, de pasos, de palabras. En Cádiz, las bombas llovían como insultos repetidos. La ciudad, cercada, olía a sal y a tinta, porque allí también se escribía qué era libertad. Los franceses, al otro lado, mascaban rencor y promesas de triunfo. Otro cañón más y se callan, decían, recargando sus máquinas. Pero el mar ayudaba a llevar esperanza. Y desde cada azotea salía una mirada, no de resignación, sino de reto. Los cascos franceses golpeaban la piedra con frustración. No pudieron callar lo que no era suyo. Un regimiento francés subió a una colina confiada, con el sol detrás, dibujando siluetas en negro perfecto. Desde abajo, España apuntó a la sombra, no a la carne. La sombra cayó primero.
El hombre la siguió sin entender. El cañón pequeño del mulero volvió a toser fuego y el eco le hizo coro. Un oficial perdió el bicornio y ganó respeto. Lo guardó en el pecho como se guarda una medalla al revés. Ya nadie se reía en voz alta. En los campamentos franceses, por la noche, los cuchillos cortaban pan duro con más furia que hambre. Los dientes dolían de apretarlos. Uno recordó París, otro Lyon, otro a su madre, y ninguno se atrevió a hablar de eso. Mientras, en la colina, una fogata pequeña calentaba manos callosas. Un viejo contó sin dramatismo cómo había sido Bailén. Sol en la nuca, moscas en la cara y gente que no se movió. Esa lección viajaba más lejos que cualquier banderín. Los franceses sintieron que aquí el tiempo no curaba. Aquí enseñaba. Hubo un puente que los franceses creyeron seguro. Tenía vigas nuevas, olor a resina fresca, clavos sonando a reciente. Cruzaron a medio paso, bayonetas adelantadas. Al quinto paso, crujió. Al sexto, gritó. Al séptimo, se vino abajo con un suspiro largo. Las botas golpearon el agua. Las mochilas tiraron de espaldas. Desde la colina, una cuerda se recogió con manos curtidas que ya habían contado ovejas, cargas y ataúdes. La corriente arrastró uniformes que ya no parecían invencibles. Aprendieron lo que pesa un fusil cuando hay corriente. Una tarde sin viento, el olor a pólvora se quedó colgando como cortina. Detrás de esa cortina, un grupo de milicianos controló la respiración hasta parecer troncos. Un francés entró despacio, fusil por delante, miedo en los ojos. Tocó la pared. Estaba caliente de disparos. Otro paso, otra bala que vino de un ángulo que no existía en su mapa. Cuando cayó, el suelo lo recibió sin sorpresa. Arriba, un gallo cantó sin saber de uniformes. La vida continuó con olor a humo. Los jinetes españoles no llevaban brillos, llevaban sudor seco y sillas de cuero oscuro. Bajaron por una veredilla que solo un pastor conocía y que ahora conocía el caballo. Los franceses miraron al frente, no supieron mirar al lado. Cuando los tuvieron encima, ya no había orden posible. Un golpe en el hombro, una lanza donde antes hubo una broma, un galope que se llevaba una bandera enemiga como si fuera trapo sin nombre. El polvo se suspendió y luego cayó. En el silencio posterior se escuchó una respiración lenta, victoriosa y humilde. Nadie gritó, no hacía falta. En los portales muchas puertas tenían marcas nuevas, golpes de culata, arañazos de bayoneta, astillas faltantes. Esas cicatrices de madera eran más claras que cualquier parte de guerra. Un francés pasó la mano por una, quizá con culpa. Le devolvió una astilla en el dedo. Sangró. Fue la primera vez que entendió que hasta la madera responde. Dentro, una abuela añadió un tronco a la lumbre sin ruido. El fuego olía a hogar y a advertencia. Cada colina que rodeaba la carretera era una tribuna silenciosa. La fila azul avanzó y el murmullo de los insectos se cortó de golpe. Era la señal. Desde la izquierda, 2 tiros. Desde la derecha, 3 más. No eran descargas cerradas de desfile. Eran mordiscos colocados con paciencia. Los franceses hicieron pelotón, giraron, no vieron objetivo. Dispararon al monte. El monte no gritó. El metal caliente quemó piel y orgullo. Empezaron a pedir ver al enemigo. Solo vieron su propia torpeza. Un día nublado empapó las capas. El barro se volvió piel. Un francés resbaló. Otro lo levantó. Y al levantarlo vio a España en el borde, inmóvil, oliendo a lluvia. Disparó. Erró. La respuesta llegó 2 segundos después, sin prisa. Un botón saltó. Un recuerdo se deshilachó. Y la colina, como siempre, no se movió. El olor a tierra mojada lo llenaba todo. Ese día supieron que aquí el clima no te ayuda ni te perdona. Te pone a prueba. Los franceses, cansados,
Probaron otra vez el cañón. Lo empujaron con todos sus músculos, clavaron cuñas, metieron mecha. El fogonazo fue hermoso, matemático. La bala entró en la colina como aguja en lana, y la lana la escupió en forma de piedras. Un artillero español parpadeó, no de miedo, sino para limpiar el ojo del humo. Respondió, no con la belleza del manual, sino con la fea eficacia de la necesidad. La metralla encontró carnes que habían bebido vino, diciendo que nadie podía detenerlos. Ese vino se volvió vinagre en la boca. El general francés, lejos del barro, preguntó por qué se tardaba. Nadie se atrevió a decir, porque aquí nadie cede. Un mensajero llegó con el uniforme desabrochado y las manos negras de pólvora. Traía ojos de haber visto demasiadas colinas que hablan. Puso un papel sobre la mesa, tembló, bebió sin pedir. El general leyó cifras como si fueran fábulas. No eran números, eran nombres, eran dientes rotos, eran cartas que no llegarían. Afuera, el monte de siempre respiró. La guerrilla no siempre fue plomo, fue hambre administrada. Cortaron relevos, robaron mulas, cambiaron señales, movieron mojones de sitio. Un francés, siguiendo una flecha en un árbol, dio a un círculo. Allí no había nada, salvo ojos que medían su altura para enterrarlo si hacía falta. No hizo falta ese día. El miedo hizo su trabajo. Volvió al campamento sin saber que había paseado su vida al borde. Se durmió tarde. Se despertó con la certeza de que cada árbol podía ser un centinela. El olor a cuero húmedo y a pan de ayer quedó pegado a los nombres que arrastraría la historia. Mina, Espos, el empecinado. Tantos otros trabajaron la colina como quien trabaja un banco de carpintero, midiendo, ajustando, no dejando astillas sueltas. Al final del día, la mesa quedaba firme. El invasor, torpe, apoyaba el codo y la mesa le devolvía el golpe. No se rompió España, se le ajustaron los tornillos y crujieron los ajenos. A partir de entonces, las botas francesas pesaron más. Hubo un amanecer donde nadie disparó. Fue un amanecer de miradas que no se bajan, de manos que no tiembla la segunda vez. Desde la colina, un hombre viejo se levantó, estiró la espalda, tocó el fusil con cariño de herramienta y esperó. El francés que venía ya no decía campesino, decía enemigo. El respeto llegó, tarde, manchado, y con el respeto la torpeza aumentó. Porque ya no querían morir aquí, donde la tierra no los conocía. Y la tierra lo notó. Las cartas a casa cambiaron de tono. Donde antes escribían pronto, empezaron a escribir quizá. La tinta olía a miedo diluido. Al leer, las madres francesas olieron humo aunque estuvieran lejos. En cambio, en las casas españolas, el humo era real y no el peor olor del día. Peor era el silencio de un nombre que tardaba en regresar. Pero ni con ese silencio se rindió nadie. Se apretó la mesa. Se puso otro plato. Se esperó. Esperar también era pelear. El invasor empezó a entender que no se trataba de una batalla. Se trataba de un suelo. Y el suelo se defiende con espalda, con calma, con memoria. Francia contaba piezas de artillería. España contaba colinas. Ellos hablaban de rangos. Aquí se hablaba de apellidos. Una piedra con iniciales grabadas en una fuente se convirtió en parapeto. Un olivo, en escondite. La sierra entera, en ejército. Y el ejército, en familia grande que no abre la puerta a quien entra dando patadas. Un francés, al mirar a su alrededor, encontró ojos que no parpadeaban. Le devolvieron una imagen que no quiso, la de un país que no se arrodilla. Bajó la bayoneta, no por ceder, sino porque el terreno no se dejaba perforar. Apretó el visor, buscó objetivo, recibió desconcierto. Al final del día, cuando se juntaron para comer, la cuchara sonó contra el cuenco como un tiro. Todos saltaron un poco, se rieron nerviosos.
y guardaron silencio, por si la colina los oía. Hubo momentos de miedo en las filas españolas. Temblaron manos, sudó la espalda, ardieron los ojos de humo y de desvelo. Pero ese miedo se convirtió en decisión. Un hombre con labio partido dijo, una más, y la hizo. Una mujer con pelo recogido dijo, pasa la pólvora, y la pasó. Un chico que aún olía a leche contó el tiempo entre 2 disparos y supo cuándo moverse. El miedo ordenó, no frenó. Y el invasor, que venía seguro de su ciencia, se desarmó ante ese tipo de aritmética. La consecuencia inmediata para el invasor fue el cansancio sin honor. Dormir poco, comer peor, caminar sobre huesos de cansancio que crujían más que las ramas secas. Pedir refuerzos como quien pide agua en mitad del campo. No llegar. O llegar tarde. Suplicar cañones como quien suplica una cama. Recibir silencio por respuesta, o una bala limpia. Mirar al horizonte y ver que cada ondulación era una oportunidad para perder. Aprendieron a contar colinas como quien cuenta deudas. Con el tiempo, retiraron carteles de victorias que ya no servían. Taparon medallas para que no hicieran ruido. Al marchar, miraron de reojo cada borde, esperando una chispa. A veces no venía. A veces venía cuando bajaban la guardia. El sol, juez imparcial, seguía saliendo y marcando sombras útiles. España, cansada, continuó grave. No eran héroes de papel, eran espaldas curtidas y miradas que habían visto demasiado. A cada metro cobraron. Cuando por fin algunas tropas francesas empezaron a alejarse, no hubo desfile. Hubo polvo silencioso. Dejaron atrás cañones con ruedas rotas, tambores sin parche, botas sin su par. La colina los miró irse sin insultarlos. No hacía falta. Ya estaban pagados. España siguió en pie, apoyada en su fusil viejo, con el cañón tibio y el hombro morado. Respiró hondo y volvió al trabajo. Porque la vida, aquí, no se detiene, ni para celebrar, ni para llorar. El último capitán que gritó, «Obedecen al cañón», lo dijo con voz sin aire. Frente a él, la misma bandera vieja, rota en los bordes, se mantuvo. La colina, testigo de tantas, guardó el sonido. Ya no se reía nadie, ni arriba ni abajo. El viento movió una rama y el crujido pareció un aplauso tardío. No lo era. Era la madera asentándose, cómoda en su sitio. Todos entendieron lo que aquí se entiende desde siempre. En este suelo no se entra gratis. España siguió en pie, y el invasor dejó de reír.